Odok légangé ngom tani ako ludagai no kapil video bonai bitoman émna. Video dém appíngéi bonai biladung. Ngo jodi poisa dém bidum sulamapé video dém bonai lokkom iyenai. Ngom alag asangko ki cycle, aru kalag iktangko ki mobile. Jongkang kito. Jolaran. Dungmo gumul kintu nom. Ami kotalo. Simké ngoluk típénam pora. Ngo Priyanka Pegu bulu, Priyanka Pegu Majuli YouTube channel so appíng Mising agom kumríksura. Silo ngo potar sokké start dung video sém. Kapila émyémílo ngo ukum olokké mane agom luguma. Tani kídí hulostur dung. Agom lukin luparama émpila potar sokké start dung Nirobopé. Aru thumbnail aru title kala kintu bopé silo ngokké okkoji. Silo ngokké onan longé. Émpila madung. Silok din sé ngokké bípé special lak jeti appíng kolopé mane ngo share pé émna madung. Silok din sé ngo kapé kapé mane par iyeji. Aru ajon arum kídídok lédíl ajoné party ko iyebo na. Ngo mera pa ukumém sin moldung bottapé émpé. Igemang bottapé manu ki aru cake sé ganmabo. Oyo buludak tani dé botta kabo supak siné cake ém gaddan émna ajon kokang émna cake gaddan émna. So cake ganmangkom sin silo special na longo so aru party ko imamílo solimaye. Odokké ukumém sin moladung émpil poisa dém bojeko waste bigemang karon poisa dém eno birthday dém waste taingém ukum dém dungko dakko dém aipé mosi ponam dé aidak émna ngo madak na. Odokké ngosin ajoko silo mépodung kapila émyémílo appíngé kinna dupa lekon kumbang kaiké kinni anni dé aimapé iladung émna. Odok légangé ngom tani ako ludagai no kapil video bonai bitoman émna. Video dém appíngéi bonai biladung ngo jodi poisa dém bidum sulamapé video dém bonai lokkom iyenai. Ngo madak je appíngé video bonai dung émna video ngo dém bonai dém nohoi. Bidum sunam dém kala appíngé relekpé bidum supapak lagidak émna madak. Jodi ngo poisa dém bilamapé video dém mola oko dém payenai. Ami bikam démpé abar barno daggom poisa dém bidum sulamílo aidak émna maduna. Ngosin ajo daggom sin bidum supala silok longé sé aipé mépodung. Odokké appíngé relekpé gílen gela appíngé kadum gídum sulai lomna bí aido kupé aru ngoluk Mising régam sok légangé aina aina ganém molado kupé. So édé bona odokké supak ngo egak sumpong kupé. So party dém tu yumhai dong niye. Nolum dekhai biye appíngé katil dutok. Odokké appíng ajon arum kídídok léga, mane appíng ajon arum lopé thank you so much. Appíng ngom wish nam légapé. Odokké noluk ayang kokki ngosin lodí sém aila dung bote kai émna ngo. Masa dubona, aru aila duye pomna mas. Ria kolopangko ipén takbo. Kapai dang ni aimane lubilang. Odokké supak sé tungkon dém iya kebarung kubo. Hello guys, yumai dubong supak lo bokko siné starting mada. Ngo ajon kídídé jotga do kolok ikang bulum toya ladung. Odokké mane yumapé ajok aidak émna yuma party iye, jehetu kan kídí mote mang, aniné. Eke dolungo hobo, odokké émpil ajoko yuma rap ajok. Kai ako lulik tagai, boiler bombilangkom na, bí bombi dokma. Émpil ngoluk dolung kempuk sé mane boiler oda gomda godom tatkolo gida. Kato cycle. Oyo. Alag asangko ki cycle, aru kalag iktangko ki mobile. Oi, tero kolan. Supak samu gerak bona. Anindak jehetu hetu karone. Atta. Hui. Ini sira gupo. Jongkang kito. Jolaran. Dungmo gumul kintu nom. Odokké sé bak petor bhitore jabo. Boiler. Ei, o boiler dur bungkang. Hui. Kodoi age gerpéna poridak je buibong poridak bong bese kumra je. Lak da mule da pura. Haga ta boiler re. Tani ai kamang oiganam aga isupanam odokké dorak do baru tani lenye kum. Kapila? Wah, tadak boy. Cupang aru guti latpo. Ngoluk típénam pora pong. Na tagam to. Tagam tago. Ai kaman soi. Okodam. Bai butang nane bu katar letrang kam dang baru nibiyeku. Sinta yok. ৰান্ধনী মই নিজেই। তেলটো অয়া জুৰিব জানো? Kangkíto. অকণমান লগা হ'লে। Yonnampé kama. মই নিজে ৰান্ধনী। মোৰ নিজৰে বাৰ্থডে, মই নিজে ৰান্ধনী। माता श्री थोड़ा सा बीमार है, तो इसलिए silok randoni sém ngo uisudé. Ngo boleh dokorok kénsima, kira kénsin try ka kori saisé. Thank you. Koné sém gerbin kamar, atéro gersupa. Moyégé. একো নাই। আজি হয়তো মোৰ কাৰণে আজিৰ দিনটো স্পেচিয়েল, অলপমান কষ্ট কৰোঁ। হয়নে নহয়? নাই, নকওঁ। অয়, গা বেয়া আকৌ। ক'লে হ'ব নেকি? Kan masu nanno. O nanno ngasém. Aipé mépadak, thank you so much, oyo kolopé. O binam légang. Sémpin mopu sangom kabi monam légang, sémpin agan aro ríksu monam légang. Aru gin mato. Okon jaluk dé, aru mama jaluk dé. मेरा फ्रेंड्स, ये मेरा भाभी और वो मेरा बहन और उधर दूसरा वाला किधर गया? इधर। और वो शक्ल छुपाने वाला ये भाभी है, ये भी। Ajo ongin mulai ya. Are, yakan kan. Oh, yuru ya, yakan. Ami kota lagi kana me ai mongko. Alo timai. Pora posa patlal kangkana. Magu pendung baru dek dure. Ei, apéngé. Aida kaimang dé.